minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Allahumma tanziquhu basyirun fattahun wa qaribun wa basyiril mu'minin. Bapak-bapak, ibu-ibu, umumnyo kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pado pagi hari kini, marilah kito bersyukur kapado Allah, yang mano Allah masih mambarikan awak nikmat, nikmat-nikmat nan sangaiklah ka gadang, sahinggo berkat nikmat yang Allah agiah kabake awak, awak dapek hadir ka masjid nan kito cintai ko, awak dapek malaksanakan ibadah, awak dapek solat, baiak di masjid maupun di rumah, samato-mato karano nikmat yang Allah beri kabake awak. Ado duo nikmat nan sangaiklah ka gadang, apobilo dipisahan salah satu nikmat tu, mako mungkin, wallahu alam, ka dapek awak ka musajik. Nan partamo, yaitunyo nikmat iman. Ha, ko nikmat iman, ko iyo babahayo. Sehaik bana awak, kuaik bana tinago awak, talok dek awak balari sakancang-kancang e, mandodo sawit lai takao dek awak, pai ka sawah pun rah tu lo. Tapi nikmat iman ndak ado doh, ndak tapanggia je hati ko ka musajik doh. Ndak nio awak ko pai sumbayang doh, mangaji ndak amuah, bazikir ndak amuah, basadakah apo lai. Tinago lai ado, aka pikiran lai sehaik. Kok saandainyo maangkek baban nan barek-barek, oh, takao dek aslinyo. Kalau saandainyo pacu lari awak dinyo, mungkin agak-agak sakilo mungkin lai tingga awak raso dek inyo. Tapi baa tu yo, ndak timbua je bana untuak baibadaik tu doh. Ah, iko nan awak takuikan. Ado nikmat kesehatan, nikmat iman ni ndak doh. Oh, wallahu alam, mangko ka tibo awak ka musajik. Ha, tu. Ha, sabaliaknyo pun tagah tu no. Ado nikmat iman, nikmat kesehatan ado. Ha, ko nan salah satu nan kito cameh tu. Awak ko, nio ka musajik ko basasalahan ka nio. Ha, tu ah. Tapi badan sakik. Ha, badan lamah sabalah, awak dapek siteruk, awak dapek kolesterol. Ha, tu ah. Badan manggigia je raso. Awak nio ka musajik ko, tapi ndak takao doh. Ha, ndak lo dapek awak ka musajik doh. Iko kini ko nan sadang marak-maraknyo, nan virus COVID-19 ko, ha. Kalau bahaso urang kampuang ambo e, namonyo tu di Lubuak Basuang COVID-19. Ha, COVID-19 namonyo, nak. Misalnyo dapek dek awak sakik tu, nak. Ha, awak ndak buliah ka surau tu doh. Demi kemaslahatan, demi manjago diri jo manjago urang lain. Ndak lo dapek awak ka musajik tu, nak. Ha, itulah. Duo nikmat itu tu, nikmat kesehatan jo nikmat iman tu, iyo ndak dapek dipisahan kalau untuak baibadaik awak ka musajik. Ha, tu. Jadi, kalau saandainyo ado dek awak, sehaik urang, batinagonyo, timbua lo pangana ka musajik, timbua pangananyo untuak baibadaik kapado Allah, maka insya Allah awak tu lah termasuk urang-urang yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karano baa? Urang nan dapek sumbayang ka musajik tu, ha, itu yo bapiliah bana urang itu. Baranyo isi rumah tu misalnyo ado agak salapan misalnyo, itu nan ka musajik tu ndak bara tu doh. Yo bana nan timbua-timbua ati je nyo tu, nan salabiah lah bakaruah je dek lalok. Ha, tu nak. Tu awak caliak, bara banyak urang di kampuang ko nak, kok rumah dicaliak ko basasalahan karapek ko, lah baradu atok siang e. Ah, tu tibolah urang azan, caliaklah nyo tibo di musajik, ndak bara doh. Ado nan mangenggeh je di lapau, ado nan lalok-lalok je kajo e, ado nan munyi lapau je kajo e, ado nan main domino sagalo macam tu bilau e. Ndak tu ah. Banyak urang kini Nan baa namonyo tu lalai kapado Allah Taala, padahal nikmat iman tu lah ado dalam diri, tapi baa lai, baa lai ko. Jadi, tangguang jawab dek diri awak, tangguang jawab lo diri awak untuak urang lain, yaitunyo samo-samo maingekan kito, samo-samo manasihati kito, samo-samo mambimbiang kito. Mudah-mudahan kampuang awak ko nak, masyarakaik ko samo-samo baibadaik kapado Allah. Ha, tu ah. Kok sakik nyo baibadaik juo, baiak di musajik, kalau ndak takawan di rumah jadi. Pokoknyo lah ibadaik. Bako ibadaik bana awak tu tando awak mansyukuri nikmat nan tadi tu. Alah diagiah awak pikiran sehat, mato lai dapek mancaliak, talingo pun agak tulong, muncuang lai dapek mangecek, tu awak ndak sumbayang, lai ndak tahu di untuang awak namo itu doh, yo. Nah, jadi, pelajaran kito pado hari kini ko, ha, pagi kini ko, yaitunyo kan awak kan bapuaso ko, awak bapuaso kini nak, ha, ko. Jadi puaso ko, kecek Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, apo ambo mangaji dulu ko, nan tingkatan puaso ko urang-urang e ado tigo. Ha, ado tigo. Nan partamo, puaso urang mubtadi. Ha, urang mubtadi, ado juo disabuik urang, urang awam. Ha, puaso urang pemula, ha, ado lo disabuik urang tu. Sudah tu puaso khawas. Ha, puaso khawas. Ado lo manyabuik puaso mutawasit, ado juo. Ah, sudah tu puaso khawasil khawas. Ah, jadi ado tigo, eh. Ado tigo, eh. Nan partamo tadi wak kincah-kincah lu nak puaso urang mubtadi. Ah, apo puaso urang mubtadi ko? Ah, cubo pareso diri awak, lai masuak awak kiro-kiro beko, wah. Ah, tu ah. Puaso urang mubtadi ko, yaitunyo urang nan baru-baru baraja bapuaso. Mukasuik baa ko? Lai makan sahur, eh? Ah, lai cukuik sampai sanjo puaso tu, lai cukuik rasoanyo, ha, tu kan. Cuman nan karajo ko yo bana manahan litak jo auih, sudah tu manjago napasu jo gaumah. Tu nyo tu. Ah, ndak makan ndak? Ha, minum ndak? Ha. Tu, ha, ndak lo doh. Ha, tu puaso urang mubtadi tu. Jadi, itu nyo nan tantu dek nyo tu. Ha, tu nan tantu dek nyo. Ha, tu puaso urang mubtadi namo itu. Nan muncuang ka lapeh, nan inyo nan mampakecekan urang, nan bagunjiang urang, tu ndak jaleh dek tu doh. Ha, nan inyo ka malagian tarompa urang, subuah kan ndak jaleh dek tu doh. Ha, ndak jaleh. Ha, nyo puaso lah. Ha, lah puaso kecek tu. Ha, nah. Kecek tah. Awak onggok-onggok aja lo. Sudah tu ado namonyo puaso khawas. Ha, ko di tatangah tak ko. Puaso khawas ko inyo manahan litak, manahan auih, manahan hawa napasu e, muncuangnyo jago, tangannyo jago, kakinyo jago, talingonyo jago. Jago salah e, jo incek-incek mato jago e. Jago iko baa mukasuiknyo ko, Ngku? Ha, mukasuik tu, matonyo ko ndak nyo caliakan ka nan indak elok. Ha, dijago matonyo tu. Talingo ndak nyo didanganyo yang buruak-buruak doh. Muncuang kalau mangecek nan elok-elok je disabuiknyo. Kakinyo langkahan ka musajik, ka surau, ka tampek pangajian. Tangannyo basadakah. Ha, tu, tu puaso urang nan khawas namo itu. Ha, nan khawas tu yo. Jadi elok e. Parangai ko elok bana. Elok bana. Ha, tu puaso urang khawas tu. Ha, cubo gesek-gesek nah awak lo, ado awak di sinan tu indak? Ha, lai indak manahan auih jo lapa je ko. Ha, gesek-gesek dek awak tu yo. Sudah tu, puaso khawasil khawas namo lai. Ha, puaso khawasil khawas namo lai. Puaso khawasil khawas ko, puasonyo urang-urang nan saliah, urang-urang nan karamaik. Ha, ko puaso e ko. Puasonyo tu baa tu, Ngku? Salain inyo tu lah tibo di mubtadi, lah tibo di khawas tadi, nan kaduo kaji tadi nak. Ha, nyo lah tibo lo di khawasil khawas. Ah, mukasuik tu. Ah, nan tibo di khawasil khawas ko, inyo ko hati ko yo bana maingek Allah di karajo taruih. Banyak aniang, banyak zikir, banyak batapakuak. Itu je karajo tu nyo. Nyo bapikia takah kua. Setiap helaan nafas kita tak terlepas daripada mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, tu je karajo tu nyo tu. Yo bana basian ni je, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ah, bazikir karajo tu ni. Hanyo nak ibo-ibo jo dunia ko doh. Ado pai malala mungkin kamari doh, ado pai bagudincak mungkin kamari doh. Hanyo tanang je di surau. Tanang je di rumah, ingek Allah, ingek Allah, ingek Allah, ingek Allah. Ha, tu. Urang nan sabana-bana tanang di dalam puaso tu, tapi tanang itu, ha, ndak maingek dunia doh, maingek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, tu lah tibonyo di darajat khawasil khawas. Ha, tu kecek Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Ha, kini wak bawan ka diri kito. Awak di ma kini ko? Di mubtadi wak kini ko, di khawas wak kini ko, atau di khawasil khawas? Ha, jadi carincah nanti awak lo. Ha, kalau saandainyo di mubtadi wak nak, di mubtadi wak misalnyo, tu saroman je wak jo urang biaso, jo pajanyo long kagadang, urang baru pandai basikola, ah, tahan awak yo lupa yo lah itu. Ah, tu nyo puaso lah kecek. Ah, puaso-puaso urang baraja-raja, baru puaso anak TK, puaso urang anak-anak tamat SD, ah, urang SD baru. Ah, yolah puaso urang puaso lah kecek, puaso, puaso urang tadi nyo, ah, ta. Padahal awak lah gadang, awak lah baumua, anak lah ampek, cucu lah sambalah lo, tapi puaso-puaso urang tadi, ah, jan. Naiak awak ka ateh. Naiak awak di khawas. Ha, di khawas, tagak juo di khawas tu dulu. Jago muncuang awak, jago tangan awak. Kalau raso-raso ka sakik ati urang, awak mangecek urang sakik ati, raso aniang je awak. Kalau saandainyo mangecek awak biko tasingguang, aniang je awak. Alah tu. Alah tu, sinan se awak dulu. Sinan se awak dulu. Beko nak lah tanang awak nak, lah tanang, tanang, tanang awak. Ah, baru naiak awak ka khawasil khawas namo lai. Naiak awak ka khawasil khawas lai. Alah mulai tanang batambah jo, tanang awak karajo awak zikir, salawat ka Nabi, jazallahu anna sayyidina Muhammadin ma huwa ahluhu, jazallahu anna sayyidina Muhammadin ma huwa ahluhu, jazallah. Nah, itu salawat awak tadi. Jazallahu anna sayyidina Muhammadin ma huwa ahluhu, ah, tu ah. Salawat tadi. Shalli wa sallim ya Rabbi ala nabi sayyidina. Ah, salawat. Salawat taruih, zikir awak, banyak baibadah, yang tanang, jan pikia-pikian dunia ko. Dunia baakhirat. Ah, berarti alah ado sasudah dunia ko, ado akhirat sudah. Itu je pikian. Nah, pikian akhirat, ah, pikian sarugo, pikian narako, ndak takatur doh. Ah, pikian baa awak tibo di akhirat tu santoso diri awak ko, tahinda awak daripado azab Allah Taala, mandapek ridho Allah wak. Ah, tu nan ka dipikian. Tu awak pikian baa angkut, pikian lo jalan caro e, baa caro e bazikir, ah, baibadaik, ingek Tuhan. Ha, tu ah. Tu kunci. Kalau lah tibo awak di tantang sinan tu nak, ah, tu lah khawasil khawas awak namo itu. Awak bisuak ko ajo lah khawasil khawas, ko awak urang mubtadi je lah dulu. Kiro we, sudah-sudah apo ko, sudah ungku ngecek, pudue ngok e lah, lah tibo di puaso urang tadi lah, ndak ado nilai lai doh. Awak lah gadang, awak lah baraja, ungku lah banyak nan manunjuakan, guru lah sambalah, tapi puaso-puaso mubtadi je baru, ah, tu baa lai. Baa lai, tangguang jawab lah awak di akhirat nanti. Ah, tapi sajak dari kini, sajak lai mandanga jo dek awak pituah guru, tadanga jo dek awak kaji, naiakan darajat awak, naiakan darajat awak. Karano baa nan namonyo darajat ko sangaiklah ka pantiang. Ha, tu. Kok tibo awak biko di tanah napa, tibo awak biko di bumi nan katujuah baa kali. Ha, tu. Awak baa supayo naiak tinggi awak. Tinggi maningkek jo, maningkek jo. Ha, dengan harus melakukan perubahan dalam diri awak. Ha, atau perubahan dengan sebaik-baik perubahan agar amal ibadah awak ko ditarimo dek Allah Taala. Karano baa? Salah satunyo yang akan manolong nanti di akhirat, iyo bana amal. Amal awak ko nan ka paguno nanti, nan ka manolong awak di kubua. Kalau harato awak ka baoon deh, ndak ado ciek Allah, baa kecek. urang salawat diulang. Kain basah dibawo mandi, sudah mandi dibawo pulang, amal ibadaik dibawo mati, harato banyak dibagi urang. Ah, tu ah, itu. Amal ibadaik nan ka dibawo mati, harato banyak dibagi dek urang. Onda ka awak bawo, ado onda dalam kubua tu sampik, ka ma awak ka onda nan awak lah mati tu lo. Ha, harato pun alah tu lo, nan malaikat ndak bisa disogok tu. Baa caro mangogok awak je mangok pandai dah. Ha, oh, malaikat ko ameh agak sabuba ko, malaikat tabuih palo mati ciek. Ha, tu lah. Tak ado gunonyo nek alah juo doh. Ha, tu a nan gunonyo amal. Amal kebaikan awak nan ka manjadi kawan dek awak dalam kubua, nan ka manjadi cahayo bagi diri awak. Ha, tu ah. Itu nan ka manolong awak di akhirat nanti. Ha, jadi, kalau ingin awak manjadi sebaik-baik manusia, ingin amal awak tu amal yang terbaik di sisi Allah Taala, maka perbuatlah amal tu yang bisa menaikkan derajat awak di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin yang terhormat, yang rahimakumullah, lakukanlah perubahan dalam diri awak. Tidak ada kata terlambat sebelum kita mau mencoba dan mau berusaha seraya berdoa. Bujuk, rayu Allah Subhanahu wa Taala agar awak ko dapek hidayah, agar awak ko tarang pangana awak, timbua niat di hati awak untuk melakukan kebaikan, kebaikan untuk meninggikan derajat awak di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, mungkin untuk pagi hari kini ko, hanyo itu yang dapek ambo sampaikan dulu. Bagi dunsanak, sanak saudaro, kaum muslimin, muslimat yang mandanga, mudah-mudahan bermanfaat, bisa teramalkan, tarutamo bagi ambo yang manyampaikan. Mungkin hanyo itu yang dapek ambo sampaikan. Kalau salah dan jangganyo, ambo mohon maaf. Usikum binafsihi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.